Quasi 6.000 km per portare a destinazione le macchine italiane. Gianni Lancia ne ha sorvegliato personalmente lo scarico e la messa a punto. L'enorme importanza assunta dalla grande corsa panamericana impone un'organizzazione perfetta di gara, onde non siano frustrati gli sforzi compiuti per conquistare un così ambito trofeo internazionale. Quest'anno alla Carrera partecipano circa 250 vetture. Favorite le 5 Lancia affidate a piloti di fama mondiale quali Fancio, Taruffi, Bonetto, Bracco e Castellotti. Ma buone probabilità di affermazione hanno anche le 5 Ferrari della scuderia Cornacchia. Provano Bonetto, Taruffi e Fancio al volante della Lancia. E adesso via per le strade messicane. Sta per cominciare la grande avventura. 5 giorni di gara, 8 tappe, 3077 km di durissimo percorso. . . . . I'm so tired of being here Suppressed by all my childish fears And if you have to leave I wish that you would just leave Your presence still lingers here And it won't leave me alone These wounds won't seem to heal This pain is just too real There's just too much that time cannot erase When you cried, I'd wipe away all of your tears When you'd scream, I'd fight away all of your fears And I held your hand through all these years But you still have all of me You used to captivate me by your resonating light Now I'm bound by the life you left behind Your face it flaunts My once pleasant dreams Your voice it chased away All the sanity in me These wounds won't seem to heal This pain is just too real There's just too much that time